Saare ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Lan salmina on fof, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njatigiiɓe mon. Musiɓɓe, ken ko ƴoyre, kono kenketi ken, ɗum ko ɗayre. On anndi, j'ai toujours dit, min so yi'i min mi naata e classe, mi alaa e groupe. Kono piiji ɗin, j'observe beaucoup. C'est pour cela, moi, on peut pas me manipuler. Ko ɗum ɓe ƴettay lon arrogant et tout. Mais c'est que ce soir, j'ai trop évité de rentrer dans ces pagailles. Avant d'abord, j'avais dit beaucoup de choses. Ko tawata, on yi'i ɗum. Mi haalan non taw en. Min ni on, CIFD ko fenaande. Je dis aussi, les frappes, c'était une forte manipulation qui était derrière. Kono e saa'i ka mi haali, tawi onon on anndaa ko mi anndi kon. Mais kon ɗum metti lan, haa tawi ko maa mi haalana on hannde. D'ailleurs, min si wonirɗo ni mi haalataano fii Tola Ba aduna. Mais ko ɗum metti lan e science makko on, c'est-à-dire mo anndi, lan anndi. Himo aristiri kadi goɗɗo Lagine. Arana ɓe ɓe États-Unis ɗo ko woni waɗde ɗo birdi birdire. Ko tawata min, si mi balansi ɗum, Tola Ba tippata Lagine aduna. Parce que on, himo anndi conversation amen on. Je l'avais avec moi. Il m'a demandé de l'envoyer la conversation. J'ai avec moi. Mais mi ŋa hannde, ce que je veux dire à tous les cadres, à tous les grandes personnalités. Min mi yiɗi personnalité ɓe bus ko aduna ɗo. Ɓe mi jogiti hay photoji mum, ɓe mi publiyaali. Tawata, je veux pas le faire. Mais neɗɗo, si tawi on haala e privé, o aristrama, fii yo publie, juste un jour pour que yo heɓu buzz, ko neɗɗo mo doit ka confiance. Il m'a déçu parce que buy sikkuno taw frappe ko goonga. Et j'avais dit, parce que on mo adduno ɗo taw, o yi ko représentant makko. Pendant une semaine, on no noddude la pour me voir. Hanki mi yi'i on no jooɗi no waɗa vidéo, kanko e neɗɗo live uji ɓe wola pacca pacca. Parce que min taw, min mi anndi non kon fenaandeeɓe. Pour une occasion, il m'a vu. Ayo yiina, o tawi min naa mi fenanteɗo, parce que buy yiyay lan ɓaawo ɗo. Sikka ko ɗum woni min, hara ɓe anndaa lan. O anndi buy no ɗo, l'apparence trompe l'humain. Ko yi'oton, ko yitto ko apparence trompay neɗɗo on. Hara on anndaa. Ago mi innata on, si goɗɗo ari haa tawi menasiray neɗɗo fii ko yewtuɗon, pour le moment, qui est bon. O publia ma fii ɗum. O inna o menacete. Anndite ko huunde wonde grave. Ɗum liɓi buy ɗo. Huunde tawnde. Wanaa ko woni normal. Mais min kadi, no woodi ko mi jogitii, ko yaltoyta yeeso. Moi, je ne menace pas. Mais min, si mi yaltinii ko mi jogii kon, busi yoya yeeso tawa ko birdi birdijo. D'ailleurs, je vais vous dire ce que vous ne connaissez pas. Ka tawata, mi yi'uno buy, no hoccoo coowo, no kella, no wi'a frappe, frappe. Min ni on ko fenaande. Nde ñande o waawano faamugol, ko fenaande. Awa mi haalanay on, so ndari taw, no yurmi, no yurmi vrai. Parce que na ko yaltata kon ɗo, waɗa birdi birdiɗe, parce que buy no woodi hannde. Mentalité maɓɓe on no fanɗi, maturement, intelligemment. Kono piiji aroyay, hollay ɗi on yeeso, ko Tola wonno kon haalude, e objectif ji wonanooɗi ɗi waɗeede, ɗi yaada, ɗi yiida. C'est maintenant que je comprends son objectif. Parce que on neɗɗo makko mo addunooɗo taw ko ka nder oto an o ƴawi. Mo anndi ko haali kon, mo anndi ko haalani lan kon. Et depuis ces jours-ci, min mi noddaali Tola Ba, Tola Ba noddaali lan. Parce que o anndi, mi anndi ko honɗum ɓe miijinoo. Ko ɗum waɗi si mi wi'uno on, on frappe ko fenaande. Mais c'est pas ça qui est important dans ces vidéos. Ko fii anndintingol taw les vrais cadres. Des personnes très intelligentes. Parce que min mi wonaa mone e gooto de. Ko ɗum min la jokki haaju am. Ko mi innata yimɓe ɓen d'être vigilant. Kala neɗɗo, kala neɗɗo tawɗo, sa noddii mo, o arista, wonno hay si ko min, o menasira goɗɗo. Reeno e makko. C'est pas bien. Franchement, dans ce cas, il m'a déçu. Parce que moi, je pensais qu'il est mature. Mais je vois qu'il n'est pas mature. Il n'est pas intelligent. Parce que piiji bono nder ton, ko tawata onon ndaarayɓe ɓen, on anndaa. Ara onon on yi'ay tun, mais vous ne connaissez pas. Piiji buy, onon ndaarayɓe mon ɓen, on yi'ay men ɗoo. Kono hara o propre, on anndaa on mbo woni men. Donc, il faut qu'on le dise. Min neɗɗo no fotata o mi haalnay mo goonga. Parce que den, so yi min, mi haajaaka e ko goɗɗo, on yi'ata langi piiji tawɗi ko birde birde. On a bel et bien entendu, woy mo jonni une semaine, fii yimɓe ɓe tawata buy e mon ɗo anndaa. E kanko Tola Ba mo anndi ko honɗum woni nder ton. Kono si on une semaine waɗi o yaltinaani, mi haalanay mo tun durant toute sa vie, walla durant toute la transition en Guinée. Yo anndu so tippoyi la Guinée, woodayay ko mi waɗi ko tawata kanko tigi mo anndi. Ko hakkunde amen e goɗɗo feƴƴi. Ko tawata kadi mo anndi ko woni nder ton kon. Tawoyta ñande kala o yahoy la Guinée. Min naa non goy ko fof haalata kon, min naa poco paca de. Si mi wowli, fof no anndi mi waɗay. Parce que sa nani gorko, parce que sa nani gorko ko annduɗo way si wowli huunde, hara ko ɗum woni nder ton. Alors moi, qui parle, parce que hannde a waawata argol déstabiliser jama on, ça ne marchera pas. Cette manipulation, cette faux propagande, hara no anndi ko fenaande woni nder ton, wonaa ɗum woni réalité on. Min kadi si a yaltinoyaani, anndude de ko piiji ɗiɗi lutta maara e ko social media. Je te donne un devis. Ça soit clair, hakkunde en e Allah, billahi, wallahi, tallahi. Si a yaltinaali ko wi'ɗaa kon hiɗa jogii fii ɗin mbuuɗi. Si a yaltinaali, clair, jama on annda ko on woni nder ton. Ah, tu seras déçu devant. Très déçu. Billahi wallahi tallahi. Parce que ko wonata ko nder ton, on suma Guinéen ɓe ɓen humpitoyto. Tawata ko ɗum woni ko laaɓi kon. Ko min natta tous les cadres. Woni min, woni goɗɗo goo. Ardine hakkil e ɓe yewtidoton ɓen. Si naa ɗum ñande goo, ko ɗin yewtereeji mon ɓe utilisata fii déstabilisugol on. Tagaaɗo no ara e saa'i ko haalata, hara ko e weli makko, parce que sa confiance. Kono si aroyi, tawi wanaa ɗum woni réalité on, on yi'oyay goonga kan. Nini ngoy buy faamata, a anndi saa'i ko mi haalani on fii CIFD, hari on suma, jama on waawataa lannande. Ay buy artii ɗoo fee an no wi'a, non, Paikoun Saré, tu as raison. Je ne cherche pas d'être raison. Mais il faut que anndinoɗon o tammuma. Ko tawata, ko honɗum woni goonga, ko honɗum woni fenaande. Ko honɗum woni fake, ko honɗum woni vrai. Guinéen buy non anndataa ɗum. Alors, dans la réalité, et ce que je comprends, sa vision de pays, c'est comment déstabiliser l'UFDG. Mais on waawaano faamugol. Sa vision, son objectif, c'est comment déstabiliser l'UFDG. Et beaucoup de personnes ont obtenu. Parce que si on ndaari, hannde alaa Guinéenjo suusuɗo wi'ugol Cellou Dalein no huli reedu. Alaa on Guinéenjo darotooɗo wi'a Cellou Dalein c'est un père, hay si ko ben an. Bah oui, aucun Guinéen parmi nous qui est là, hay gooto alaa suusuɗo wi'ugol Cellou Dalein no huli reedu. Alaa kadi neɗɗo tawɗo e nder histoire politique Guinée on, ko Cellou Dalein waɗi kon, alaa politicien jo waɗuɗo. Hay Alpha Condé. Personne. Ko Cellou Dalein holli ko maa goɗɗo dartano hoore mum e nder la Guinée. Min ndaari ko pays luttuɗi. Mais ainsi de suite. O anndi, pour la première fois que je l'invite sur ma page, je l'avais demandé, est-ce que ko parti politique faalɗaa waɗde? Il se croyait, il a des militants. Les jours qu'il a lancé une manifestation, parce que buy no ɗoo anndaa, Tola Ba meeɗaa yahude la Guinée. Il sait, o yahay ɗoo, non, j'étais en Guinée, j'ai rentré là. Min la anndi ko fenaande, o meeɗaa yahude la Guinée. Parce que min, sa buusi, j'ai mon système de localisation. O anndi no woodi ɗoo buy tawɓe ka hakkil ɓe anndaa. Parce que non ko téléphone ji mon ɗin jogi ɗon. Mais menen ko unité centrale ji men jogiti. Min ko mi yahi la Guinée, je l'avais bel et bien montré. Je suis en République de Guinée. Mais comme il s'agit d'une forte déplacement de vous manipuler, je n'ai rien dit. Mais min miɗo anndi, himo anndi, o yahaali la Guinée. Maintenant, ɗum ɗoo fop woni problème o, ça c'est son affaire. So wi on kadi, goɗɗo no hokki mo oto a walla tere, min ni o fenay. C'est clair, wanaa goonga. Goonga alaa e nder mum. C'est juste pour vous manipuler. Mais on woni nder to. Min ko mi haalanta jamaa on fop de prendre la distance, surtout les cadres de l'UFDG, de prendre la distance sur les gens qui vous enregistrent. Parce que hannde neɗɗo, si tawi o enregistré conversation, on ko neɗɗo wonɗo très dangereux. Très dangereux dans la vie. Très dangereux parce que toute une personne qui enregistre une conversation privée sans l'autorisation de la personne, ko huunde wonde grave. Parce que kala neɗɗo tawɗo si on haali, tawi o enregistray conversation ma on, ko neɗɗo malhonnête. Ɗum non hay si ko min. Hay si ko min. Ko woni Guinéen, ɗo yo ɓe faamu goonga, hara woni trop tard. Trop tard. Ko ɗum waɗi, les cadres de l'UFDG woni ka wontirɗon o, soyez vigilants. Anndon ko hombo yaadoton. Anndon bus aray ɓaarora UFDG. Parce qu'aujourd'hui, quand ça s'agit de Cellou Dalein, plusieurs personnes acceptent cela. Et je l'ai bel et bien dit, min ni hay neɗɗo gooto waawataa arde ka réseaux sociaux, sikka déstabiliser Cellou Dalein en tant que j'existe. C'est clair. Ça soit clair. Mais piiji ɗin, ko maa jamaa on faama, les fortes manipulations qui est derrière Tola, c'est une personne rancunière et très haineux qui croit. Mais, comme il dit, les samedis, yo anndu tun non, so yaltinaali, min mi yaltinay ko mi jogii ko. Et quand il fait sortir, les gens vont savoir, il a enregistré beaucoup de personnes. Mi sikkuno non, o waɗataano siga ɗin piiji. Mi sikkuno ko mentalité makko, o alaa on expérience innugol, voilà, yo mi enregistre neɗɗo mi jogitoo. Mais mi anndi no yaha on tun piiji buy. Na o innuno mbuuɗi ɗi o collecti ɗin ko non de frappe. Ñande goonga kan yaltoyi, ɓen collectinooɓe ɗi laaɓanay on. Tawa ko woni kon haalde ka social media wanaa goonga. Ko fenaande. Hakkunde en e Allah. Billahi wallahi tallahi. Aroyay tawon ko fenaande fus. Yaada na goonga. On tawa y avait aucun truc qui est clair. Hakkunde en e Allah, billahi wallahi tallahi. Je vous demande de partager cette vidéo pour l'encercler. Min mi wonaa contre gooto de. So yi min mi alaa groupe, ɓe wanno ɗo groupe uji, ɓe noddi lan, ɓe ni c'est parlement de la Guinée, mi jaɓaali ukkagol, parce que miɗo reenunoo ko fenaande. Mono faala o vidéo ɗo kadi, o restay pour toujours. Ko fenaande, mi wi ko wowli kon, o fenay. Hakkunde e Allah, billahi wallahi tallahi. Je vous dis et je vous rassure. Mais hannde, hannde, on anndataa. Kono si wonoyii balɗe, o yi'oyay ko mi haalani on kon. Tawon, ah, Paykun Saare hino ko haalani men kon. C'était ça la vérité. Je fais pas ça parce que je contre lui, hein. Mais ko metti lan, ko on no heɓiri expérience. Tawata kanko o enregistray conversation. Min kam mi wonɗo, mi yaha mi jooɗodi e Doumbouya. Mi jooɗodi e proche ɓe Doumbouya. Je me suis assis avec des proches de président Cellou Dalein. Kono haa hannde mi arrestiraali goɗɗo. Ce n'était pas mon objectif. Kono onon, hiɗon mari problème. Goɗɗo haalnay on goonga, ƴetton injure. Ko ɗum waɗi ngol leñol men ko janfa tun haɗi Cellou Dalein laamu. So ndaari dans 95%, yaltuɓe ɓen dans l'UFDG, ko fulɓe pur et sûr, ɓe Cellou Dalein immini, njanɗini, teddini, respecti. Ko ɓen janfi Cellou Dalein. Na goɗɗo raɗi ɓe de. Na personne. Na personne raɗi ɓe. Kono hannde, on waawataa yi'ugol. So ndaari tande Mouctar Diallo, na goɗɗo raɗi mo. So ndaari tande Bah Oury, na goɗɗo raɗi mo. So ndaari tande de Ousmane Gawal qui vient de sortir tout récemment, na goɗɗo raɗi mo. Mais, quant à la manipulation, quant à plusieurs choses, so wi'i on kadi, goɗɗo jonni mo mbuuɗi au sein d'un parti politique ou un parti pouvoir, soit de RPG Arc-en-Ciel ou de CNRD, il n'a qu'à faire sortir les preuves. 80 000 euros walla dollars, ɗum na 80 000 francs guinéens. Je vous dis, hein, on andi, c'est très facile. Min ko la andi ni buy monoto. Wonɓe adde ɗo piiji gono ton. Kono, mi faala tun haalande on goonga, ñande goo, wata on faljo e woɓɓe goo. Mo wi'ima o jonnaama 80 000, o yaltinani on preuve ji ɗin. Ko hombo wi'i jonna e muɗi? Hombo? Alpha Condé. Ko hondo hannde? Haa hannde influenceur de Guinée jonnaama 80 000. Qu'est-ce qu'il a fait? Awa acce, dans certains moments, annden ko jokkuɗe. Selen penaale goo no ton, tawɗe ridiculay wi'itiiɗo ko Mokoba, hara ko Moɓa Baka moƴƴa. E wonaa moni hay gooto, mais hannde buy ɓaarora UFDG sikka woni au top. Hara hiɓe anndi ko ɓe faux. Donc, dans ce sens, et dimanche, il y aura beaucoup de vérités qui vont sortir sur cette page. Si o tawi non mo anndi ko woni kon ko goonga, kanko Tola Ba. Tawa ɗo haa samedi, yo yalti. So yalti no yal non e samedi, mi on anndu mi aray wolanoygol on goonga kan direct. Si tawi non, mi ara non, parce que na arugol ɗo wi'a, ah, et je laisse pour telle personne ou telle personne, ko fenande. Parce que d'ici samedi, il y aura une manifestation qui vont venir. Donc, ce que je vais vous dire, on andi, il faut que yimɓe ɓen faama. Koko laaɓi pos. Hannde kadi a wata arde ɗo, même mina problème, tu dis que tu vas déplacer ce problème, hara ko tuuningol yimɓe ɓen. Je dis haut et fort. Haut et fort. Yo eto de, ko o wowli kon, hara himo asimi. So asima, yaltanoyay mo ko miijata. O ɗum non tun mi mari ko mi haalano. O eto de, hara mo woni à 100%. Télécharger vidéo maron mo. Vidéo makko on. J'ai dit de le télécharger et garder. Parce que hannde kadi piiji goo no nder ton, il faut qu'on le dise. Il faut qu'on le dise. Ko mi wi'ata jama on, télécharger vidéo on et garder-le. Taw yejjutu ko haala nder ɗon kon de. Dans ce sens, si aroyi samedi mo wi on o yaltinaali goonga kan, e wi'ugol, ah, telle personne noddi lan, telle personne noddi lan. Mi ay noddoyɗo lan, mi yaltinay ko mi jogitii ko. Hakkunde Allah. Billahi wallahi tallahi. Mi haala non non ko honno woni. Anndon non ko honno waɗi sabu e ko honto fewnda. Parce que piiji ɗin, ça soit clair. Goonga kan neeɓata. Si o yaltinaali e samedi, yo anndu min on mi yaltinoyay beaucoup de choses. Avec des preuves. Tawata non, on o yeddata. Tawata kadi goonga kan laaɓay ɗon pos. Très clair. So waɗi haa dimanche e samedi garay no juuti. Si tawoy non o yaltinaali ko o wi'i kon, on yoyay ɗon ko laaɓi pos. Tawata jilla, tuna. On suma, beaucoup de personnes vont voir l'idée. Min non ta gooto noddan fii ɗum. Ko huunde laaɓunde. C'est une forte manipulation qu'il fait. Parce que hannde, c'est son seul truc à faire. Parce que o ari o attaque Cellou Dalein, o tawi ça ne marchera pas. Maintenant, il cherche des points comment faire. Et on rassure les Guinéens. Aucun ou toute une personne qui pense Quel que soit ton légitime ou tes pensées, on ne laissera personne attaquer Cellou Dalein. C'est clair. Kadi hay gooto e saare aduna ɗen men accanta. E kala kadi annduɗo hiɗa suusi reedu, tu es sûr de toi. Cellou Dalein baara hay gooto. Personne dans sa vie, il n'a pas empêché personne de créer un parti politique. Sa anndi ka gorko tun, ɗa huti ko Cellou Dalein watta kon. Descends au terrain, tu fais comme Cellou Dalein a fait pendant des années. Pendant des années. Ko ɗum on haalante a, na mouvement mo yiɗon o sikkoton ko goonga. Hara piiji ɗin 99% ko penaale. Penaale. Il m'a déçu, hein, je jure. Je jure devant Dieu, il m'a déçu. Il m'a déçu de le dire, entendre la enregistrer conversation goɗɗo. Il m'a déçu, très déçu. C'est clair, mais tellement déçu. Mais hino aroyde hakkunde en e Allah. Même les membres ou des cadres, ko ɓe innata on ɗo hiɓe mari e honno wiyetee frappe ko fenaande. Aroyay non tawoyon kadi avec des preuves ko penaale hakkunde en Allah. Je voulais pas dire, je voulais pas dire, mais je dis et je répète. Onon wonɓe Lagine, wiitiiɓe ko frappe, hiɗon anndi ko fenaande, hiɗon anndi kadi min la mari capacité yawgol interpella on dans le pays, parce que message ɗi wonɗe on véhiculde ɗi, c'est des messages qui déstabilisent certaines choses. Hiɗon anndi kadi la mari capacité des envoyer des personnes qui vous interpellent directement e hoore tawata ko laaɓi pos. Mi menace angoy. Kono wallahi, billahi, tallahi, je parle devant vous. Je parle devant vous. Je dis haut et fort, quand il n'arrive pas à dire ce qu'il a fait le samedi, il y aura une chose qui vont sortir le dimanche. Très clair. On suma non, on yi'oyay. On tawa min la mari capacité, tawata tawa ɓen wonɓe fenude ɗo wi'a ko frappe ko ni, hay message ɓe véhicule. I tata dans les plateformes. Ɓe anndi non, kanko Tola Ba tigi mo anndi, no woodi ɓe men naɓanta ɗo, interpella ɓe direct. E lanndooɓe ko e hoore honɗum, ko e institution hombo ɓe tippi hay ɓe waɗa ɗum. Vous comprenez? Mais il faut que yimɓe ɓen haallindirane goonga. A sa sikki a menacay ɗo goɗɗo walla a aray ɗo wulbina goɗɗo, ɗum fof ko penaale. Fus tappale. Penaale alaa ka hikki. Ko birdi birdi. Mais objectif hannde buy no ton, c'est comment déstabiliser l'UFDG. Et on a compris. Et toute une personne qui tentera de déstabiliser l'UFDG, on va te faire mise en garde. Quand tu déconnes, on te fait mise en ligne directement. Donc, quel que soit ton uniforme, quel que soit ton sagesse ou intelligence. Parce que hannde, fof no reeni, leur souhait, ko yo Cellou Dalein yaw Lagine nange, soke, hersine, no Kasori Fofana nangira non. Aujourd'hui, quant à eux, personne ne peut arrêter Cellou Dalein. Mais buy no buy watta nangude Kasori Fofana. Kono hannde on to Kasori Fofana woni, on to Diané woni. Mais plusieurs. Et aujourd'hui, sa nani manifestation no waɗde Lagine, c'est grâce à Cellou Dalein, hein. Ko Cellou Dalein holli Guinée manifestation no waɗe. Il y avait des leaders. Il y avait quelqu'un qui dit, voilà, depuis Cellou Dalein arrêté, est-ce que goɗɗo no jonnude lutte, yo goɗɗo manifesto? Mais il faut qu'on se dise la vérité. Ce con-là se lève, voilà, j'ai des preuves, quelqu'un m'a offert des voitures. Nane beppale. Hombo okku ma oto? Que ce gars-là, c'est un comédien. Mi yiɗaa wattugol ma sifon quoi. Il faut que tu arrêtes tes bêtises là. Onon degla ina woni mi attaque mo quoi, fii o visibilité. Ce gars-là, very. Jama, buy no ɗo no awa yarɓe 100 points. Il me fait rire. Donc, awa imo jogiti preuve ji. E dimanche laaɓay. Poy. Haray jama on fof no noddita. Min sa waɗa le samedi. Hayno si tawi ko e ara ko boy nder war yewti Dakar ɗo. Min on mi waɗay ko mi wi kon. Très clair. Il faut que les gens savent, un certain moment, Accee wonndiranen goonga. Selen fenaande. Ko ɗum nafata en. Mais piiji ɗin, on yana e hoore mon tawata. Mi haalanno nde, dès au début FRAPP ko fenaande, parce que hay membre ɓe ala. Ko ɓe ari taw Dakar ɗo, hiɓe pocco paccan ɗo, hiɓe doga gauche à droite, ɓe wi'a FRAPP, FRAPP. Ɗin mi yi'i tun ɓe jokkondiri, min ɓe ko fenaande ɓe ni. C'est des fakes. Ala e nokku ka ɓe basi. Mais quant à Laye Seck, il pense qu'il a joué beaucoup de rôle au niveau international. Mais là, bana o taw fof ko penaale. Ko mi yaalani on. C'est très clair, billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. O taw fof ko penaale. Mais ça va venir, vous allez voir. Tawata kay no laaɓani on boy on e ko ɗum le woni mi faalaaka. Ko ɗum wonno mi faalaaka, kono ay o puusi, so o anndii de, ko o ɓiɗɗo gorko mo hooli, himo arisiri goɗɗo, yo o yaltin o tega. Min kadi so o waɗii ɗum, wallay billay tallay, mi waɗoyay ko wattara o tippata e Lagine. Je vous dis, déjà o susta yawgol ni Lagine. Mo anndi, il n'ose pas d'aller en Guinée. Et quand il tentera aussi de le faire, parce que o wanno ɗo birdi birdi ko min artiri mo on tan, min no jama on terto mo. O waɗa vision makko on e objectif makko on. Kono quand il passe à la menace, il va nous voir. Allah walle de, moƴƴa. Hara Royal des Amis de wi'ugol kaari noddi, kaari waɗi. E ko mi innata ɗo, avant que je tourne cette page, ko mi innata ɗo, les cadres et les personnes qui sont matures, annduɓe ɓen, faalaaka haaju mum bona, faalaaka neɗɗo arisiroowo goɗɗo. Ay min naa min haali, hunduko makko wowliri, jama on nani. Mo ko baɓɓe. E reene e noddugol Tola Ba wolana mo secretji mon nan, ay on anndi o arisiray on. C'est très clair de. So on noddii mo e waɗugol ton pocco pacca, on anndi o arisiray on. Ñande kala on waɗaali service makko on, c'est-à-dire o waɗay on chantage woni. No hulɓini, ha? C'est grave ça. Ko ɗum waɗi min, il m'a dit s'il faut que je fasse passer ce message. Onon ɓe wonɓe mo ɓe noddude, wonen très vigilant. Très vigilant. Parce que si neɗɗo arisirete, Allah danno aɗa ɗa wolde toon fii piiji tawɗi wanaa ko moƴƴi. Annde a naati hoore ma e tana. A yaltoyta. Tu vois? Donc, o huunde tawde, kala mo ko bandaaro lan o saa'i ɗo, reeni. So nani, sadaka mon, albarka mon. So nanaali, haray ko onon ton anndi ko honno woniri. C'est très clair. Min tun ko mi innata mo. Yo anndu ka wonɗon menasude yimɓe ɓen. Yo anndu min kay ɗo so menasi goɗɗo yore fenaande o yaltinaali preuve laaɓuɗo. Min on mi yaltinoyay ko tawata. Hay o tippi Lagine hara ka aéroport pan. Parce que si mi nani mo inna ɗo, min silon kala, mi tippoto ka aéroport. Ɓe wi, womo kala wolay ko faala, e ɗenngal no ɗaati ko waaloto. Eh, arrêtez de jouer des conneries. Aéroport on ɗon, aéroport Sékou Touré wiyetee. Na faala ɗo tippoto ɗon. Donc, mi nata jama on d'arrêter tout simplement de l'appeler. Parce que si on noddi mo tun, on anndi ñande goo arrêtiray on. Et quand il vous arrête, il va utiliser ça contre l'UFDG. No hulɓini trop. C'est tellement grave. Utiliser des conversations privées contre un parti politique. Vous comprenez? Mais, ayo, mo jonni UFDG mbuuɗi. Ça va être clair. Très clair. Ha, menen moy ni no jonni UFDG mbuuɗi. Laaɓay poy. Ɗum wonata ɗo sikke ou sakke. Là, on dossier o, ɗanta ko de. Ko min non asimi. Ça va pas être, ça va être clair. Kala annduɗo no jonna mbuuɗi, inna ko mbuuɗi UFDG on tigi jogiti. Laaɓay poy, ça va être o plateforme ji yimɓe ɓe fof nana annda a mbuuɗi tan, tan, tan ko ni yaari. Na ala kan hewti men ka réseaux sociaux. Mo sikki ɗum ɓuttira e wi'ugol ko négociation. Ɓuttay ton kono ɓuttataa ɗo. Hakkunde en Allah, billahi wallahi tallahi. Ɓuttataa de! Ɓuttataa few. Mo sikki ɗum ɓutta on tigi sikki fenaande. Fenaande de, ça je vais vous dire cela. Toute une personne qui passe, il va passer gauche ou droite. Sikka ka haala ɗo ka ɓuttay, ka ɓuttata. Ka ɓuttata few. Ɗum ɗo yo laaɓan. Sikkuɓe jonnaama mbuuɗi, walla ɓe jonnaaka mbuuɗi, walla ko nii, walla ko nii. Laaɓay de, ça va être très clair. Laaɓanay jamaa on pos. Menen kala ka mbuuɗi wii naati, jamaa on adday haa wi'a, "Hey, ko nii ɗi yaari. Hey, naa ko CIFD waɗi men kon ɗoo." Ɗun ɗoo yo laaɓan kala ittuɗo. Mo no faala, monoto ɗoo haa tettire mun nden tippoo. Mo no faala, monoto ɗoo haa tawata ti tappu poto. Hey, Adama, ɗun lanni, c'est très clair. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarde o saa'i ɗoo, ko oɗon anndi ton, parce que min joganaaki hay gooto. Très clair. Mo no faala mono walla welto, mi wii, il m'a déçu. C'est très clair. Je le dis et je le répète encore. Mo no weltori, mo no weltora ko haaju mun, ko woni o ko goonga. Min, mi bulokataa yennooɓe ɗoo. Parce que ñande annduɗon goonga ka o, ko onon kadi aroyta, tawa ko goonga woni nder ton. Musiɓɓe, e saa'i won ɗon ndaareede, on yi'anay hoore mon ko woni goonga, ko woni fenaande. Chers Guinéens, chers compatriotes, une forte manipulation ka tawata hannde, mi haalanno, min ni on, CNRD no rewde e yimɓe buy pour déstabiliser l'UFDG. Woni prosuɓe Cellou Dalein, woni ɓe wonaa prosuɓe Cellou Dalein. Et aujourd'hui, beaucoup de personnes pensent à cela. Sikkugol, ɓe waaway déstabiliser de Cellou Dalein. Vous vous déstabilisez vous-même. A Cellou Dalein on déstabiliser de parce que Cellou Dalein n'attend rien de vous. Ko ɗum woni on faamaali. Cellou Dalein n'a jamais attendu quelque chose de vous. Mais c'est vous qui vient envers Cellou Dalein pour que vous apportez quelque chose. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko anndingol on, il y aura une forte manipulation ka tawata hannde Guinéenɓe ɓen no duwa connectagol e fii ɗi manifestation ji wonɗi arugol. Sensibilisa jamaa on, offensa jamaa on, comment le faire? Parce que hannde, buy no anndi fewndo ɗoo ni, si Cellou Dalein, si puusaama tun Mamadi Doumbouya iwi, ko Cellou Dalein laamoto. Kono kanta e, hay Doumbouya iwi, ils vont tout faire pour que on empêche Cellou Dalein. Buy non no anndi ɗum, ko mi woni ko ŋaalude ɗoo. Kono wanaa hannde anndoton, on yiiroya yeeso. Dans cette stratégie, CNRD a fait des mises en manipulation. Des mises en manipulation pour cette manifestation qui vient le 28. Hannde taw Guinéenɓe ɓen fop no duwa connectagol e huunde tawnde ko clair et net. Ko ko laaɓi. Parce que hannde mo kala duwaaka désorienteede si naa nouvelle ji fewndiiɗi ɗin la Guinée. Hannde ko ɗum fewndi la Guinée. Toute influence guinéen ko tawayno ko aanini mo, c'est comment enlever Mamadi Doumbouya au plan. Mais hannde, désorientugol Guinéenɓe ɓen dans les faux débats, il faut que ça s'arrête maintenant. Il faut qu'on te fout pour que ça s'arrête. Hannde, ka actualité la Guinée, ko ma annden den, notre contribution compte sur toutes les communications. Ko tawata, tout simplement, jamaa no duwa faamugol hannde, vision men on, c'est comment se débarrasser à Mamadi Doumbouya. Mais quand on malhonnête, ko tuma ɗum ɗon fewndi o, e yaltina faux débat, mo alaa chance. Faux débat tawɗo, ça désoriente les Guinéens. Aujourd'hui, au niveau international, chaque personne doit se préparer pour une forte mobilisation. Forte mobilisation. Ka tawata hannde, Guinéenɓe ɓe fof no duwa anndugol ko ma un soulèvement populaire. Jooni non CNRD ɓe rewde e forte manipulation fii ta ɗum waɗu. Fewndo ɗoo ni, hiɓe rewde e nder muɗum fii ta laato few. Parce que ɓe faalaaka manifestation ji ɗin waɗa. Aujourd'hui, parce que so ndaari dans l'histoire no Alpha Condé laamori non la Guinée, Alpha Condé n'a jamais fait une année en République de Guinée. Mais Alpha Condé, o heɓuno piège. Tawɗo ko maa ɓe naɓa mo prison. Tan Lansana Conté. Tout le monde a vu cela. C'était très clair. Foppu yii. Tawi ko laaɓi pos. Hiɓe faalanoo wargol e Alpha Condé. C'était l'objectif. Ko ɗum waɗi, je dis et je répète, ini président Cellou Dalein, taw o jaɓu ayɓe ɓen gida mo e hoore fenaande. Vous comprenez? So ndaari hannde Ismaïla Cissé, ko ni ɓe wariri mo. C'est gars de l'IVA, Mohamed Bakayoko, ko non ɓe wariri mo. Plusieurs, plusieurs, je dis plusieurs opposants en Afrique, ko non ɓe warira. Tawata ɓe tantino wargol Cellou Dalein ɓuri laabi tati. Foppu no anndi a une vidéo qui a circulé, ka tawata pare-brise makko on fellano. Il y avait combien d'opposants dans sa voiture? Plusieurs. Donc, e ko ɗum woni ɗo manipulation mo CNRD fokkintinni on, c'est pour les leaders de FNDC. Précisément, Foniké Menguè. Ɓawto ko nano ton, ɓe yoɓi journaliste ɓe fii intimidugol jamaa on, e hoore ɗi tawata Gineeɓe ɓen no duwa nanugol. Mo wiima France no soutenir Mamadi Doumbouya, anndu ko fenaande. Parce que no woodi journaliste ɓe wonɓe véhiculer ɗin message ji. Quant aux Guinéens, sikkuɓe ɓen, parce que ko ma rassuré ɗon taw. Sikkuɓe ɓen, y a un lobby international derrière Mamadi Doumbouya, ɓe fenanay on woni. Lobby international alaa ɓaawo ton. Parce que hannde, si tawno France no soutenir Mamadi Doumbouya, haray no e nder 10 mois on, o ñawlaaki awa au moins ka banque ji 150 milliards de nos francs. Kono hannde, ay tun ɓe faala déplacude hakkille Guinéenɓe ɓen à travers des journalistes. Je vais vous dire, hannde so ƴetti journaliste ɓe ɓen, Fim FM. Parce que Espace FM kanko, min haali, min Lamine Guirassy, c'est fini. O fenay, il est fait. Gooto kadi waawata démentisude ɗum. C'est très clair. Jani, dans le concert de Jani Alpha, kono naɓi mo Lamine Guirassy, il voulait en profiter. Mais il voit que ça ne marchera pas. O tawi wonaa ɗum woni goonga kan. Donc, dans ce sens, il a compris la vérité. Ɗum kayle, personne ne peut démentir cela. O woni fake, o woni fake. Jooni no journaliste ɓe buy. Hay wondunooɓe e Cellou Dalein, ɓe tawata mi soulignata ɗo innde mum. Wonnooɓe ka bureau conseil makko ton. Mais so yalti o wowli fenaande, min mi haalana on fenay. Mo innima hannde France no ɓaawo Mamadi Doumbouya, anndi c'est archi faux. Hannde so ndaari, France besoinaaki e instalagol la Guinée fii piyugol Mali. France accaaka e ɗum. Parce que France no faala beebinde Mali, ɓe beebinay ɓe arana base militaire ɓe waɗi la Guinée. C'est très clair. Ɓe beebinay ɓe autre verso, hara wanaa la Guinée. Et puis, ndaare moƴƴa taw ɓe beebinde Mali, ka tawata wanaa e nder la Guinée ɓe woni. Ndaare taw les militaires ivoiriens qui étaient débarqués à l'aéroport international Mali Bamako. Aujourd'hui, il y avait un attentat. Il y a combien d'attentats flagrants qui waɗi Mali, ko tawata Guinée ɓe ɓen no reeni? Je veux dire, ɓe besoinaaki e basagol la Guinée, haa ɓe wi'a ɓe frappa e Mali. Tant que ɓe faala, mi haala ni Assimi Goïta. Je l'avais bel et bien dit, mi wi'i mo. Quel que soit, tous les temps, yo anndu, il est illégitime. Ko coup d'État o ardi, yo anndu o jindata e nder Mali. Parce que ɗen, ko fenoowo. O fenani imaamu o, o fenani population o. Kanko Assimi Goïta, il était complice sur plusieurs coups d'État. On faami, o nana e hoore makko propre coup d'État. Hannde non ko a woni ɗo Mali, o suusata yaade nord, o suusata yaade sud, o suusata offensude, o suusata rekilde. Et aujourd'hui, là où il est, Il est obligé de prendre même des hélicoptères fii ko garda mo. Tout simplement parce qu'il est menacé. Il est menacé de toutes les catégories et façons. On va venir. Hiɓe menacé mo tous les points. Tous les points, il est menacé. Donc, dans stratégie, dans stratégie, ce que je vais vous dire, hannde kala journaliste jo wiiɗo on dans les plateformes, dans les plateformes, bien entendu, Mamadi Doumbouya no mari soutien France, ko grand lobby woni ɓaawo makko, min ni on o fenay. Yo yaltinan on preuve ji ɗin. Mi haalana ɗo huunde wootere, ko tawata Guinéen ɓe ɓen yejjiti. Parce que arde Sarkozy e nder la Guinée, ɓe sikkuno Sarkozy no wondi e Alpha Condé. Mais deux semaines plus tard, ay Sarkozy iwi la Guinée, ko hombo frappi Alpha Condé. Donc, ko ma faamon fenaande nde ɓe faalaa waɗde nde, kamɓe ɓe journaliste ɓe, wata ɓe yejjutu. Min miɗo anndi journaliste ɓe wonɓe ɓen la Guinée, hay salaire maɓɓe on ka présidence lan anndi fii mum. Yahooɓe ton ɓen, jonne mbuuɗi, fii yo ar wowla, wiya ɗum walla ɗum, lan anndi fii mum. Kono ay on etike haa mi anndi. Reene. Journaliste buy, hiɓe multiparti, hiɓe ka parti pouvoir. Hannde ka fewndi ɗo, o manipulation fenaande, ko ɓe fokkintinni ɗo, wi'ugol on France no wontidi e Mamadi Doumbouya, j'ai bel et bien dit, ta on sikku. Fii Mamadi Doumbouya no jombi Libanais français, sikko mo wontidi e France. D'ailleurs, Mamadi Doumbouya, il a tenté dans son idée raɗagol ambassade de France on. O tawi, c'est quelque chose qui est très grave. Je vous rappelle le moment que Russie e kun pays ko ɓe woni haɓudude. On nanno ɗon Mamadi Doumbouya e état makko, CNRD. Ɓe wi'oyi ɓe soutenir Russie. Mais vous avez bien entendu, non? On annduno ɗum ka? On nanno ka, on nanaano? Russie e Ukraine ko ukkondiri. On nanano Mamadi Doumbouya no wi'a, ah, je soutiens les Russes. Il avait bel et bien dit. Si tawno non Mamadi Doumbouya no wontuduno, bien entendu, e France. Comme o mo Tchad, parce que o mo Tchad on wi'a no soutenir Russie. Ka, on nani mo ala? On nani président Tchad on, ɓiɗɗo Idrissa Déby o, on nani haa hannde mo wi'a, ah, miɗo soutenir Russie. Il n'a jamais dit. Il n'a jamais dit. Mais, o mo Mali, o mo la Guinée, ɓee ɗoo ɗiɗo wi'uno kañum hino soutenir, bien entendu, mo soutenir e Poutine. Ko on saa'i ɗon, ɓe ƴetti o armée russien, ɓe naɓi ka nord du Mali. Ɓen no wujja ton. Donc, piiji tawɗi, c'est très clair. Laaɓuɗi pos. Donc, hannde, yo on anndu, journaliste ɓe dans plusieurs plateformes, taway ɓe hannde ɓen ɗon CNRD no jonni ɓe ɗen penaale yo ɓe wowluɗe. Wi'ugol on ɗum, France no wontidi e la Guinée, hiɓe soutenir la Guinée, ko penaale fus. Macron meeɗa soutenude CNRD. Des plateformes, des huis clos, kala ka tawata ko soutien flagrant, Macron meeɗa hollude ka soutenir la Guinée fii o coup d'État. Kono ko maa ɓe rewa, kamɓe CNRD, parce que ko ɗon tun ɓe waawata rewde, ɓe sikka ɓe ɗaynay Guinéen ɓe ɓen. Alors, je vous rappelle, vous Guinéens qui me suivez en direct, France soutenaa ɓe hay nokku. Hay tenue militaire ko yi'oton kon ɗoo, Bala Samoura no anndi ko Turquie ɗi iwri. Kono hannde ko maa ɓe rewa ka hakkille Guinéen ɓe ɓen, bien entendu, ɓe wi'a on, ah, France no soutenir ɓe, France no waɗi ni, ko fenaande fus. Kono lan anndi, e nder semaine aroowo on ɗoo, Macron aray la Guinée. E honno wiyetee Afrique, o aray Bissau, o ara nokkeeli buy. Yi'on ɗon on suma, ko honɗun o wowlata fii la Guinée. Buy no anndi hannde, lamminayɓe ɓen la Guinée ɗoo, rassiri président Cellou Dalein à 100%. O laamoto la Guinée. ɗum yi'oton, c'est très calme. E hannde, CNRD on, ɓe anndi kadi ɓe waawata empêchude FNDC fii waɗugol manifestation la Guinée. C'est très clair. Parce que hannde, dans les fortes mobilisations, ko tawata jama on anndi hannde kadi no woodi wonɓe sempre. Parce que sa nani FNDC, il faut qu'on se dise clair. Qui sont les FNDC? Hombo woni guide maɓɓe on? Hombo woni programme maɓɓe on? Hombo woni ɓe wallude? Qui ils sont? Comment ils sont? A nani FNDC? Hannde RPG wi tawtay ka. Et tout le monde connaît, l'UFDG était toujours prêt à soutenir la vérité. Donc, dans cette stratégie, il faut que les Guinéens savent, sa nani la nant, kala ko huunde woni yaade, anndu no woodi hoore ɓaawo. Ɗon sikkude hombo woni ɓe suusinde. Hannde, si goɗɗo nanngama ɗo pan, naɓama prison, hombo yaltinoyta mo? Hombo yaltinoyta ton on tigi? Hombo yaltinoyta mo ton? Qui vont contribuer? So ndaari kadi, so ndaari, je vous demande de partager cette vidéo. Haa hannde, woni cadre jo UFDG, woni cadre jo FNDC, woni cadre jo qui que soit son unité. Sa nanngama, Cellou Dalein waɗata 20 minutes. Hara o holli soutien makko on feema. Woni dans les plateformes internationales, woni dans les plateformes médias, woni dans son plateforme digitale, réseaux sociaux. Waɗata, je dis, 1 heure de temps plus tard, hara o hollaali soutien ma on. À partir de là, tout le monde soutient la personne. On faami ne? Donc, ko huunde wonde très clair et franc, ka tawata ko laaɓi pos. Alors, kala wonɗo Lagine hannde no waɗude littu mum on, Alpha Condé organisé des manifestations. Il n'a jamais resté en Guinée. Tout le monde voyait cela. Donc, dans ce sens, il faut que jama on faama, Cellou Dalein no apportude littu makko on dans tous les plateformes, dans tous les plans international et national. On faami ne? Hannde so ndaari nokkeeli bus, matiro, piiji wonɗi ɗin fokkutugol e nder Lagine, d'ici le 1er de ce mois, jama on faami. Jama on faami hannde kadi à partir de 1er août. Si lobbino ɓaawo CNRD, laaɓay. Si lobbino ɓaawo maɓɓe, laaɓay jooni. Pos. À partir de 1er août. Parce que ɗon anndi, ko yo on faamu huunde wootere. Jama on annda, Cellou Dalein yiida e lamɓe ɓen Afrik ɗo fow. Kono kanko o haalata. Cellou Dalein wanaa kabaranke. Cellou Dalein wanaa neɗɗo tawɗo, ko neɗɗo tawɗo no faalaa hollitagol e piiji goo. Kono mo anndaa fii Cellou Dalein haalay tun laga, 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 laga. Parce que a anndaa. Parce que ɓoy no sikkude Cellou Dalein no jooɗi, walla mo croise bras. Il vous observe. Mais ɗo anndi ko hombo e hombo Cellou Dalein woni naɓudude. Hannde buyno ɗo, a wataa yiidude e makko. Buyno ɗo, ils n'ont pas l'accès chez Cellou Dalein. Parce que ko wonnoo kon ɓaawo, na ɗum fewndi. Ko ɗum woni mettude buygoy. Ko ɗum woni mettude bus. Sont fâchés catégoriquement, énervés. Parce que ɓe anndi hannde kadi, ko wonnoo kon ɓaawo, wataa wonde jooni. Mais ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, yo on anndu huunde wootere pet. E nder la Guinée, mo CNRD huli on, na hay gooto si na Cellou Dalein. Temps d'Alpha Condé, actuellement. Hannde hay gooto hulɓina CNRD si na Cellou Dalein. Ko ɗum waɗi, ils vont tout finir dans leur stratégie, comment faire pour terminer avec Cellou Dalein. C'était leur objectif, leur vision. Hannde, Guinée ɓe yo faamu, on waawataa asirude Cellou Dalein hay e fus ka idée. Parce que hannde, Cellou Dalein yii suudu makko ndu liɓaama e hoore tooñe, fenaande. Hay gooto wowlaali. Et aujourd'hui, les Guinéens ont compris, sans Cellou Dalein, rien ne marche dans ce pays. Mo yii Masori no sutena. Hombo soutenata ɗi bandiiji? Macron. Macron soutena ɓe pour quelle raison? Partagez cette vidéo au maximum possible. Macron, nane journaliste ɓe no jooɗi no fena, je vais faire écouter cela. Wo Macron no souteni ɓe, Macron no waɗi ɓe ɗum e ɗum, Macron no wattitiri ni, no wattitiri ni, e hoore fenaande, fake. Macron soutena ɓe e bimbi gooto. Nane ɗo nani. Général Embalo est venu parler à son frère, son jeune frère dans l'armée. Le général Embalo lui a parlé avec toute la signification que Fred donne au côté gauche. C'est-à-dire, cher frère, regarde. He, ɓe journaliste ɓe fii men fen ko waawi penaade ko. Embalo ko très clair haalani o. Koko laaɓi poste, j'avais dit dans mon vidéo hier. Kono ɓe journaliste ɓe ɗo, quant à eux, comme les Guinéens les écoutent, ko ma ɓe ara ɓe fenana on. Ɓe wiya on bon, France no souteni mo, kaari kaari no wondi e makko. Hara ko penaale huɗaaɗe. Alors je vais vous dire, vous Guinéens, il y a aucune communauté internationale qui soutient Mamadi Doumbouya. Pendant 10 mois, qu'est-ce que Mamadi Doumbouya a fait dans la vie réelle en Guinée? Honɗum Mamadi Doumbouya waɗi? Hay ñooge on o waawaali ittude. Naa laawol, naa ndiyam. Hay quartierji goo courant no kuppude. Lobi on mo wonani mo. Je vais vous dire, ka transition Dadis Camara, comme il y avait Mohamed Kadhafi qui le soutient, comme il y avait le président Abdoulaye Wade qui le soutient, comme il y avait plusieurs personnes de lobby international qui le soutiennent, on ɗon bete wawno goudronnude certains quartiers de Conakry. Tout le monde avait vu. Alors ces journalistes, yo ɓe accu yaltugol wowla penaale. C'est quelque chose qui est très dégoûtant. Je suis pas d'accord. Guinéen ɓe on ɓe na ndarde ɓe yo ɓe andu Mamadi Doumbouya hay gooto soutenaa mo. Ko beppale. Himo fempi ka palais. Aroye kadi e sa'i à partir de 1er août. Tawata o susta yaltude. Tawata o susta yaltude. Parce que min mi haalani on. Gooto kadi waawataa no démentisude. Fewndo ɓe felli Mamadi Doumbouya, mi yalti mi haali. Wallahi billahi tallahi. Ils vont finir avec Mamadi Doumbouya. Ça soit clair. Yo ɓe accu argol ɗo faaminana Guinéen ɓen, awa France no wontidi e makko. Donc, France wontida e Mamadi Doumbouya e tous. Rien absolument. Ko birdi birdi. Penaale huɗaaɗe. Mais, ay ɓe faala souvent. Voilà, bien entendu, argol waɗa piiji tawɗi hara ɗi hikkaaki hay nokku. Alors, je vais vous dire, yo on anndu ka sous-région ɗo, ko yo on faamu huunde wootere, waɗon ka mentalité mon. Ɓee ɗoo, ɓe waawataa ardagol ɗoo. Ɓe beppinay o mo Mali. O yande, Umar Sissoco Embaló yahi e Ouagadougou, à Burkina Faso. Haalangol ɓe goonga kan. Avant que Macron arrive, ɓe haalanii ɓe goonga de. Kanko fewndo ɗoo ni, Umar Sissoco Embaló, ta o yahu Bamako, parce que o yiino Bamako fewndori. Hakkunde e Allah. O haalanii o mo Lagine, hannde o yahii Ouagadougou. Wowlangol on mo Burkina. So sikkii o soodi ɗoo laamoto ɗoo, billahi, kala ƴettuɗo espoir mum waɗi e hoore ɗum ko fenaande yaltata. Beppale. C'est moi qui le dis. Ɓe laamotaako ɗoo Samakala e Sobe. Ce que je vais vous dire, vous qui essayez de signaler cette vidéo, c'est impossible. O waawataa. Ɗoo, ko ɗoo ka studio am mi woni. Anndi si tawi ko e hoore laawol, walla ko e hoore ɗum. O yanga e hoore mo woni. Ko ɗum mi hay mi bulokata on. Parce que mentalement, vous ne pouvez rien. Ko ɗum walla yurmude. So yangay non hoore mo yangon ɗon haa ka ronkuɗo o deƴƴon. Vous comprenez? Donc, c'est pour vous dire, il peut pas. Mamadi Doumbouya yo on anndu, o laamotaako Lagine. O laamotaako Lagine. O waawataa laamagol ɗon. O alaa on expérience. Si mo faalaa kisa, taw yoɓu journaliste, yo ar wolana mo fenaande. C'est-à-dire, faire semblant que la Guinée, tout va bien. Hara musiɓɓe, ko fii o manifestation wonɗo arde. Forte manipulation wonɗon arugol, ko yo jamaa on wonu sempre. Lan toro tawo 81% candidat ɓe ɓen ka baccalauréat yaltugol ka hoore laawol le 28 de ce mois. Jente moƴƴa nano. Onon ɓe gañaaki bac ɓen, on fof ko majeur. Ko sukaaɓe perdinaaɓe hitaande e hoore fenaande. Ay ɓe anndi, na fii on alaa hakkil, hiɗon janngi, hiɗon faami, ɗo woni assez mature. Kono alaa ko ɓuri mettude, tawata hiɗa anndi a gollanii huunde, e salo jonnugol ma hakke ummaakun. Onon ɗon, sukaaɓe Lagine, dans les quatre régions naturelles, kala ka wontirɗo, annditee o combat ɗo, hikka ko 9% feƴƴi. Si Mamadi Doumbouya wattoyi ɗo haa baccalauréat goo aroyi, ɗon anndi ko 5% feƴƴata. Parce que wata on yejjutu, ko yaata 7000 personnes. 7000 personnes naɓaama à la retraite. Ɓen ɗon waataake yoɓeede. Ɓe waataa kadi ƴettugol nouvelle fonctionnaire. On anndi so on gayni janngude, on heɓataa golle. Gaynuɓe ɓen janngugol, ɓen ɗon fof no jooɗi. Hannde, hannde ɓe ƴetti wo ko boursier de l'État, hay koye Maroc. Ɓen ɗon fof no reeni ɓe. Ɗe balɗe ɓe yaltuno ka réseaux sociaux, ɓe holli vie e condition maɓɓe on, ko honno ɓe woniri. Dans ce sens, lan toro aux jeunes, kala mo heɓaali, ɗo wanaa combat UFDG, ko combat hoore mon. Fii on faamu ko on to fokkita. Donc, je vous en supplie d'être déterminé. Annditon Mamadi Doumbouya en tant que himo ɗon, o bonnay woni avenir jeunesse on, o bonnay woni avenir jama on. Kadi, e lan weltani hannde nouveau génération on, parce que personne, dans tous les points, dans tous les cas, alaa wontuduɗo e Mamadi Doumbouya sinaa des jeunes lâches, Satan e escroc. No waɗi hannde sukaaɓe e naafigiyaagal maɓɓe ngal ka baabala maɓɓe ɓe muyni. Anndi buyno ɗo, ben mun ko commerçant. Jooni non, sa fini a tawi ben maa ko non wa'i, ko maa jokka on façon. C'est-à-dire, annda wo yi'ugol baaben maa no yaha ka Alpha Condé, jemma. Ñalorma baaben maa yaha ka Alpha Condé, e yaha ka Cellou Dalein. Anndi hay sa janɗi e nder ɗum ɗon, walla a maanditike ɗum ɗon, ko maa yaha ka Doumbouya waɗa naafigiyaagal, janngo, janngo sikka artay ka UFDG. Kono, ɓe wi'i téléphone ji ɗin yaltii jooni. Tu peux pas faire double jeu. Hari ko a yaali jooni buyno ton. Buyno ton hannde. A fokkitay ɓe tiirugol tun photo, ɓe no, ta tiiran photo. Non, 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 nous, on prend pas les photos. On veut pas les photos. Parce que ɓe anndi, c'est clair et net. Laaɓi poy, hino laaɓi. On faami ne? Hino laaɓi poy. Hannde, kala ko feƴƴi ko Doumbouya, sago makko feƴƴay ka page makko. Ɓen ɗon le si yii ɗum, hara ɓe wakkilaaki. So hannde commerçant buy faalete yahugol ka palais haa ɓe susta yaade, parce que ɓe anndi caméraaji ɗin ka dambugal palais darna. A hewtay tun ɓe tiira ma. Fallay, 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 hara ɓe lanndaaki ma. Anndi Doumbouya no waɗde populisme. Ko ɗum waɗi hannde, buy no reeni télé yaarugol ka palais. Fii on ɗum parce que ɓe anndi. Enen si en henndike, en wencitana e jamaa on ko laaɓi poy. Woɓɓe ko e 0 heure yaata ka palais. Woɓɓe ko e 22 heures. Woɓɓe ko e 23 heures. Ka palais Mohammed V fii yiidugol e Doumbouya. Mi yaani kadi naafigi journaliste ɓuri Aboubacar Diallo. He? La ilaha illallah. Ko naafigi hulɓini ha. Parce que ay nanɗa mo haala, a yi'ay façon naafigiyaagal makko ngal ka gite. Mais journaliste ɓe buy waawi wa Robi. Journaliste ɓe buy kadi waawi wa Tamba Jakaria. Parce que ɓe wi'i, sa waɗi huunde e hoore fenaande, Allah jaɓata. Ko ɗum piiji ɗin, de temps en temps, vous allez les voir de temps en autre. Donc, haray ko jamaa on faamu, hino ton buy, ɓe meeɗa wonande Cellou Dalein. Voilà. Et je vous dis, les gens qui sont en train de combattre Cellou Dalein, taw yejjutu kala ka yimɓe ɓen wowli. O yi'oyay ñande goo, Ko honɗum waɗi sabu si jamaa on wowli? Ɓe fow fenidata. Si 10 wowli haala woota, he, anndu kan haala wonta fenaande. Sabuna si 10 tuttiima, a loppoto. Kono ka tigi, en annda stratégie ji bus. Et puis à partir de là, buy faaleteeɓe ɓattagol Cellou Dalein men empêchay. Si Allahu Lanɗo on jaɓi. Ay tun ko ni mentalité guinéen on wa'i. Hakkunde Alla hannde bus faalete argol fee Cellou Dalein ta ɓe hewtataa mo. Woni non Sénégal ɗo. Déjà min la welti moƴƴa. Ko tawata président Cellou Dalein ko Sénégal ɗo woni. Yeah. Ça me fait plaisir aujourd'hui de voir cela. Parce que hannde, buy faalete arde ɗo, ta ɓe waawoyta. Hay ɓe aroyi, tata men jaɓoyta ɓe yiida. So ndaari hannde, posez-vous des questions. Président Cellou Dalein yahi haa Amérique. Hay Damaro fils ɓe yiidi. Mais posez-vous des questions, pourquoi pas to là-bas? Onon on lannditaaki ɗum ka. Parce que on anndaa ko woni kon ɓaawo ton. Président Cellou Dalein était en États-Unis. Lannditee hoore mon, pourquoi Tola Ba kañum waawaano heɓugol poids yiidugol e président Cellou Dalein? Et il y avait beaucoup de personnes. Mais mi yiɗaano haalugol piiji buy no ton. Kono mi wi'i on, e dimanche, e dimanche ko ɗon ɓeyna tawa, e a fe fa fe, hakkunde en e Allah, billahi wallahi tallahi. Si mo hooli, yo yaltin ɗo enregistrement goɗɗo. Adama, o waawa ko yari sampo en sandiya. Hakkunde Allah. Parce que ko fana bew yo ton ko laaɓi ko. Lannditi an hoore ma ka jooɗiɗaa ɗo, ɗo ya monano lan. Ya a. Ko Cellou Dalein yahi Amérique ɗo, o yiidi e Damaro. Mais pourquoi pas Tola Ba? Mais tu dois te... Hey, piiji buy no ton ko heen. Kono non on anndaa. On wata faamude ɗum hannde. Parce que si mi haalani on ɗo hannde fow, e o wata anndude ɗum de. Mais piiji buy no nder to, sa anndi neɗɗo. So imin kam mi woni ɗo, parce que miɗo anndi hoore am. Ka président Cellou Dalein ari ɗo, naafigiiɓe goo haɓɓiti men itta, mi haalanno aduna on. Fow yii kadi ko feƴƴi kon. Mais an, ka wonɗaa ɗon, a wiɗa wonanii lan. Je vois ta réaction. Mais an a lannditaaki ka hakkille ma. Hay Damaro fils yiidi e Cellou Dalein États-Unis. Mais pourquoi pas Tola Ba? Kere woɓɓe iwaali Canada. Woɓɓe iwaali Londres. O tawi mo manipuli on, mo waɗi on penaale. Woɓɓe nen na woyi mo Londres. Canada en yahaali ɗo ɓurɓe ɓen. Kono Magic Sans Frontières. Kere o déplaçanooki Canada, o ari. O ari, o waɗi manifestation New York. Ka yahata e leere 10, woɓɓe iway Canada e 14 heures. Wiyee de 18 heures ara ɓe hewti New York, walla ara ɓe hewti tan, tan, tan ɗon jooni. Piiji ɗi, il faut que vous allez savoir. Neɗɗo, a accay jama o waɗa valeur e hoore ma. Sa wi aɗa mari valeur, aɗa kirɗi. Y a des gens, ils n'ont pas de ça. Anndi, mi haalani on haa min on huɗaaɗo wata yiidude e Cellou Dalein. Si a huɗaa tun, sa anndi tun ɗa hakka, a wata yiidude e Cellou Dalein. Je vous dis, hein. Mais hannde, laaɓanta o. Kono ñande mi wi'uno on première fois, min on, ah, Moodi Sori fenay de. Ko kiikalaare waɗunde ɗuma. Waɗunde fonde ten, nde ñande on nanaano lan. Kono on yi'ay saaji arayɗi ɗin kadi. Hakkunde Allah. Parce que à partir de là, ka o wi'ɗo mo arrestiri cadre ɓe UFDG, woɓɓe ɓe mi annda. À partir de là, jama kanko e makko baɓɓe ɓe woɗɗondiray de, o haaltaano kan haala. Parce que no hulɓini wi'ugol miɗo mari conversation goɗɗo. Si a mari tun conscience, ɗum no hawni. Mais on faamata hannde, chers Guinéens, chers compatriotes. Garanji buy arno ɗo ari ko ɗum woni golle mum, ka wirtindirte, ka yimɓe ari sirete, waɗa birdi birdire. Kono hannde on to ɓe fewni. Ta gooto jaɓu zuugol e l'humanité goɗɗo. C'est pas bien. Ko ɗum so yi min a yimɓe addanay lan ɗo ko waddata e yimɓe, ka tawata ko piiji tawayɗi ko waɗayɗi affaire aji min nan memata. Parce que min objectif an on, ko fii yo pullo on laamo. Cellou Dalein. Awa, à partir de là, anndi a sikka hiɗa waɗde piiji, hara ko goɗɗo wonɗa waɗde. Hara ko ɗum janfa moƴƴa, ko wiyetee ko janfa, c'est grave. A sikkay ɗa waɗde goɗɗo piiji kaanuɗi, aɗa ko an tigi woni waɗande hoore ma. Alors, Guinéen ɓe no duwa faamude, hay ka Cellou Dalein yahi États-Unis, o waawaali yidde Cellou Dalein, parce que o alaa, c'est-à-dire, ɓe captino mo neeɓi, onon on annda. O annda onon ɗo buy ɗon ga on annda, ɓe captino Tola Ba, haa tawi hannde, ma ɗum e hannde. Il était à New York. Il était dans plusieurs zones de l'États-Unis. Il y avait des images. Il y avait beaucoup de cadres. Il y a des vols qui fait 1 heure de temps, 2 heures de temps. Il y a des vols qui fait 3 heures de temps. Mais, comme ɓe captino mo neeɓi, onon annda ko problème o woni. Kono si on problème yalti, nde ñande buy dogay ka Tola Ba. So ini ni taw mo inna, ha? Ɓe préveni yimɓe ɓen ta ndaara. Mo anndi ko jogaa kon si ɗum yalti, o mooɓa tun pawle makko ɗen kisa o continue a dogigol camion o. Oɗo sago makko, ko Cellou Dalein yaw Lagine nange o heɓa ko woola. Wota. Hakkunde Allah, ça fait rire. Ousmane Gawal nanga mara, yalti Mamadi. Cellou Baldé nanga mara, yalti Mamadi. Piiji buy no ton. Piiji, i anndi sa nani ɓe no haala. Cellou Dalein si nanga, Ousmane Gawal nanga ɗo, est-ce que goɗɗum ŋeƴƴuno? Cellou Baldé nanga, goɗɗum ŋeƴƴuno? Min ay Jani Alpha nangama, ko min atti immade daro. Je dis, je mets 50 millions sur table. Wanno 24 heures. Wanno 24 heures. Ɓe waɗooɓe ɗo fof poroparare. Ko hombo innuno waɗini 50 millions si Jani Alpha naadama kaso? Hombo? Hombo ɓe waɗooɓe ɗo fof? Miɗo hetti, miɗo mari, mi tampa. A waɗa hetti. Hombo e mon? On anndi ko jelu men finance ɗo? On anndi ko jelu waali sur table? Fii te Jani Alpha waalu ka mbabba. Alors, beaucoup attention, mes gars. So inni, imo Canada, imo pam, hey, il pouvait pas voir Cellou Dalein parce que mo anndi ko woni ko nder ton. Ko ɗum metti mo. Aroyay woolegol. He? Awa hikka, ko hikka non anndoton Paikoun Sarre. Min hoyre alaa koy, min ɗo ko terre à terre. Terre à terre! Et puis ara nde ñande ko 10 no, 10 bulan, ara no laaɓi poy. Hakkunde Allah. An tun, min on non tun mi faala yo lanndito mo. Ah, an ko fii on ɗum Cellou Dalein yahi haa États-Unis, o waawaali yiidugol. Parce que voilà, il y a de quelque chose. Damaro. Damaro fils. Damaro mo annduɗon o. Hi? Tawi ɓe mari confiance à Damaro à 1000% yo yiidu e Cellou Dalein. Honto Damaro wonno? Damaro o mo yi'oton ɗo, ma Guinée d'abord. Il était déplacé, il était acquis. Awa jama, piiji buy no ton onon on anndaali. Ñande annduɗon ɗi o wi'ay, "Eyyo, e jaa ɗum ko nii woniri." La ilaha illallah Muhammad Rasul. Allahu akbar. Ye. Vous allez vous étonner. Bora to, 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 to. Na ɓeyno noon ɓe mari 16 frappe Dakar ɗo. Honto 16 on woni? Ha? Honto 16 on woni? On 16 frappe maɓɓe. Awa, yimɓe Dakar, à partir de là, je donne. Habbo mi jonna institution direct. Très clair. Hannde kadi e nder Dakar ɗo, hara mi yi'u ɗo réunion, ko police d'urgence mi noddanta ɓe. Et puis, on anndaa, he, Allah walla on de, ono kala annduɗo no représenté frappe ɗo. Parce que ka Macky Sall mi wumoyta on dow. Dow to mi naɓata mi falloya on. Min na ɗo ari déstabilisugol hakkunde Allah. Kala Guinéejo wonɗo ɗo, si o haa e samedi, si o yaltinaali ko wi kon mo ari siri, si mi nanii goɗɗo no ŋeƴƴa ɗo fii frappe, wallahi a waaloyto 100 mètres direct, parce que kam min ngo min mi suuɗora. Kam falloyta ma ton hannde e Dakar ɗo miɗo mari sabu. Ɗo ba, Bissau ba, so sikki non ko sama kala e goɗɗo testu. Min ko vite fait. In terre à terre. Ɗo mi noddata kadi ministre de la sécurité ou ministre de l'intérieur on. Min aɗo waɗ ɗo groupe uji ko détournata yimɓe. Hara kay ɓe preuve uji no woodi direct. Hakkunde Allah. On anndi langoy. Ko waɗi piiji goo min mi reenoto tun. Kono hannde o nanal miɗo haala ɗum. Mi yiɗaa empêchude hay gooto. Sago an, chacun va être libre. Kono si mi anndi tun ka neɗɗo. C'est-à-dire qui fait la règlement des comptes. Ah, mon gars, attends-moi, tu me verras. Anda ena ka hunduko tun. La Guinée non. La Guinée on, si Allah jaɓi, si o yaltini ɗo enregistrement, jama en haaldiranay goonga. On taway penaale buy no nder ton, ara ɗen suddi ɗe tun fanki ɗon. Ɓe yejjita yarata le mune, kono no anndi welɗe ɗen. Hino anndindira. Haray ko ɗum musiɗɗo am ɓe lan darde o saa'i ɗo. Piiji ɗin laaɓay poy, poy, poy. Ça va être propre, en wuppay haa laaɓa poy. Saƴƴite, waɗen eau de javel, mbulen haa moƴƴa, liilen ka naange, har ɗo tawa no laaɓi poy. Tawaalo ko tuuni, ñaama ko weli. Tenen naki. Ko ɗum min. Hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi. Je vais dire cela. Hee, haaju no fokkiti. Haaju si ko gooto. No jamaa wondirenen goonga. So e piiji buy mi jaɓata haalude. Hii, hannde, président Cellou Dalein yahi Atlanta. O waɗi Amérique. Nokkeeli bus. An o Jallo, sa accaali winndugol ɗo, an o mi bloqué te parce que tu as tiré sur ma page. Tu me andala physiquement. Ñande taw mi fuɗɗino innu, anndi a haɗude jaabo ma e commentaire gooto. Ñande mi nola fokkiti Bissau, tellement que tu me détestais, mi nanno ɗa lanndito, ɗa wiya, est-ce que ko ministre on invite ma, parce que tu m'as suivi pendant des années, mais tu n'as pas confiance en moi. Si mi yiiti ɗo commentaire ma gooto, a commentitata e page an handi taggeli bani. Mi bloquata yimɓe. Parce que meno ton, ɓe détestete haa ɓe tawti e dans la vie réelle, ɓe konta kadi ɓe haɓɓito ɓe détestete. Mi jaɓata non ɗum. Min, no woodi gawɓe ɓe mi yi'ata tun, mi acca ɓe ɗon. Kono an, sa commentiti ɗo commentaire ji goo, a ndaritata lan. Laaɓane non. Nde ñande mi jaabanooki ma, a yiino pratiquement tous les matins, poste vidéo, ndaranɗa hoore ma. Anndino ton goɗɗi goo, ko ɓe wi'i, ko fattu anndi on to falagi ñoƴƴante. Ñoƴƴan ma ɗon yi'anɗa hoore ma ka. Min e Bocce Kande, laaɓan ma poy. Alors, nde ñande ari ɗa détesti. Mi yiino commentaire ma on. Onon fof, onon ɗo fof, kala commentuɗo mi yi'ay. Fof mi yi'ay. Kono hatta mi jaabo. Ko parce que to woɓɓe goo, ɓe alaa ɓe mi jaabo. Jaabotaako ɓe. Waɗɓe compte ji mum e Arabu. Waɗi compte mum e piiji tawɗe ɓe wona ime. Jaabotaako on parce que min ko anndi kono woni suuɗagol. Min mi suuɗaaki. Min si la faalama, min nay miɗo faalama, si mi faalaaka ma, min nan faalaaka. Très clair. Kono a waawataa lan détestude flagrant. Ko ɗum mi anndi min ɓernde an nden no laaɓi, parce que la anndi si mi bloquima ɗo jooni Facebook jaɓata e fof créa compte ji, tu vois. Donc ko ɗum watta. Haray piiji buy no ton, jama on no duwa faamude. Kono no arde. E restez connectés. Haray ko torondirɗen enen e jama on fow, kala ka wontirɗon. Soyez mobilisés, soyez déterminés, no gasa. Et les retours, les retours de l'autre, de Foniké Menguè, haray jama ko anndingol on kadi. Mamadi Doumbouya, ɓe waɗi huunde hulɓiniinde. Ko tawata Ginenɓe ɓen anndaa fii mum. Ko maapinimmi non fii FNDC, kono mi nodday Foniké Menguè mi haalana mo. Fewndo ɗoo nii, hiɓe naɓi nagge, wallinige ka geeci, fewtini ka ndiyan hirsi. Je vais vous montrer, vous allez voir. On yii nagge ngen. Jama, saare men nden boni. Ndaare haaju. On yii. Mamadi Doumbouya, mi haalanii on ko o waɗi kon Umar Sissoko Embalo. Mi faalaa wullude mone. Hakkunde ni Allah. Ndaare jama sirku. Naɓugol nagge ko meeɗaa yi'ude. Ko meeɗaa yi'ude e nder Lagine. On yi'ay ngal. Nagge naɓee e geeci. Hirsee, fewtinee ka ndiyam. Hayo men yiide. Ay mi wi'i ɓe Bisaawu ɓen. Ko talkuru ɓe waɗi ka hoore Mamadi Doumbouya. On sikki ko fenaande. Min de lan yi'at ko ndaarotonmi e nder duuɓi duuɓi. Woɓɓe yaɓɓito de testay ɗum. Wallahi min mi alaa e tooñugol ɓe. Ko honno ɓe waawata ƴettirde nagge, naɓa e geeci, fewtina ka maayo, hirsa? He? Allahu akbar. Nde saare Konakiri hulɓinike. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. He! Kala ko mi haali e Mamadi Doumbouya, si a faalaa hooloɗaa ma accaa ɗon ka. Kono no hawni musiɓɓe musidal. C'est tellement grave. Tellement grave. Tellement grave. J'ai peur. Leydi no hulɓini. Et puis ndaare nani hay ɓe suuɗoraagoy. O yii. Ko hay ɓe suuɗora. Kono, men paacinay on haa. Awa. No hulɓini haa. Wo ko fii Mamadi Doumbouya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mi innuno Alpha Condé ko keefeero, kono oo ɗoo ko yedduɗo haa piimiiru. Oo ɗoo ko Alyahuudaajo, huɗaa ɗon heɓi golle. Hey. Allahu Akbar. No hulɓini haa. Saare men nden no hulɓini. Billahi wallahi tallahi. No hulɓini haa hawni. Haa hawni. Ko tawata ko siga ɓee ɗoo jokki Mamadi Doumbouya, no waɗa siga ɗii piiji ɗoo, no wola penaale, ka tawata hannde Gineeɓe ɓen duwaama yi'ude ɗum ɗoo. Ko ɗum hay mi ko, ndaare he. Ndaare ka Général Oumar Sissoko Embaló ari. Ari. Ari ka duwa ton. Ari, ka o ari, comment on appelle? Ndaare mo ɗo en Bissau, on no. À Ouagadougou. Est-ce que hino ɗo défaut? Hi? Ndaare. Ndaare accueil. Hi? Honno ɓuri ɗum ɗo? Teddungal e respect. Hey. Regardez. Lagine ɓe addani mo grand P. Mi nani oɗon nenna. Si tawno Cellou Dalein no ton walla Sidya Touré, ɓe yiidayno Umar Sissoko Embaló. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Et puis reebu no yurmi. Président Cellou Dalein. Ko woni ko Lagine fop, haa hannde Mamadi Doumbouya jaɓaali ɓe yiida. Billahi wallahi tallahi. C'est clair. Ko tuma Umar Sissoko arayno ni, ɓe yiidayno. He, Allahu akbar. He, président Cellou Dalein, ko woni ko Lagine fop. Mamadi Doumbouya jaɓaali kanko e président Cellou Dalein ɓe jooɗo ɓe waɗa tour de table. Haa hannde. Parce que Mamadi Doumbouya no wowlana, ñande kala wo o yi'i Cellou Dalein, gite makko, gite Cellou Dalein, hara yimɓe alaa, o ara e laamu makko ngun boni. Tellement qu'il a peur. Tellement qu'il a peur. Mamadi Doumbouya ko Cellou Dalein woni ko Lagine fof. Et puis yimɓe ɓen no kirɗi en. Woɓɓe raɗike Cellou Dalein Lagine on, ɗon kirɗi. Awa, ko ñande kala ñande. Yi'oy ton no Mamadi Doumbouya yewtira. Yi'on piiji wonɗi ɗin ɓaawo ton. Tawon piiji no fokkiti. Moƴƴa, moƴƴa. Haray jamaa, naa ko nan ɗon kon fof hooloto ɗon. Je vous demande d'être très intelligent, très mature dans la vie. Cellou Dalein woni Lagine durant toute la transition, haa o yalti Lagine. Hannde Mamadi Doumbouya wi'a araali yiiden e Cellou Dalein. Ɓe inviti Cellou Dalein ne, petit déjeuner, ko Mori Konde ɓe naɓi. Mori Konde. Ɓe inviti Cellou Dalein tawi o yalti Lagine. O yetta Aliou Konde yahi. Foppu nde ñande kadi yi'uno. Donc, il y a des choses, faut que jama wona mature et intelligent. Très sage. Haray Umar Sissoko Embaló e président Cellou Dalein no yiida. Ko mo anndaa woni anndaa. Woni président Macky. Kala lanɗo wonɗo Afrique ɗo mo Cellou Dalein faalaa yiidude ɓe yiiday. Yes. Awa, nde no laaɓa, nde goonga no yaltoya, haray wonnooɓe innude vive Mamadi Doumbouya puucinaama haa yoni. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko anndintingol on, c'est très clair. Haray e samedi ɗen abbori Toola Baawa wa juldaandu. Allah walla mo de, na argol ɗo ina de change avis. Ña, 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 he. Ah, baba. Haray no laaɓondira. En alaa jonnude ton hay fus ko tuuni. Ko miɗo anndi tun, tu m'as déçu moi-même. Moi en personne, tu m'as déçu. C'est clair et net. Mi anndaa non luttuɓe ɓen. Haray musiɓɓe am, on mbela ndaarude en waɗataa mon e hay gooto. Kono, annditee tun, personne ne peut nous déstabiliser. Je demande le 28, toute personne, toroɗen taw Allah, Allah ta ndiyan Sadio nde ñande Conakry. Parce que Mamadi Doumbouya no gasa ko naɓiri nge nagge ɗo ka geeci. Ko fii yo ndiyan Sadio Lagine, le 28 wona ko ɗum bonni manifestation o. En torike Allah, en fattike Allah. Allah ta ndiyan Sadio Conakry le 28. Ndiyan ɗan ta Sadio sama kala e soobe. Parce que ɓe no yeddi Allah de. To gasa ko ɓe hirsiro e nagge ngen ka geeci. Ko fii yo ndiyan Sadio le 28 taara ko sintere be diidere. Le 28 et le 4. Allah ta ndiyan Sadio Lagine few. Allah adda hokkore e saare nde. Si ndiyan saƴaali, haray c'est très bon. Non, il y avait, il était en Maroc, il est libre. Eh, yande. Ko birdi, birdi. Haray ko ɗum musiɓɓe, ko ɗum toriɗen Allah. Haray ɗen tori Allah ka tigi. Allah yo newnan en, hara ndiyan ɗan saƴaali le 28 et le 4. Yo non Lagine tawon jama on no moni. Et dans stratégie, je rappelle aux Guinéens d'être mobilisés. Si Allah on jaɓi kadi, si tawi, si tout va bien, on va essayer d'appeler parmi les membres de FNDC, peut-être Foni Kemenge, qui va passer message chez nous. Voilà. Donc, pour les manifestations, mi asimanali on à 100%. Mais no gasa, on va essayer de passer par de nos connaissances et il va venir au moins faire maximum 10 minutes en donnant de vrais, voilà, de vrais messages aux sages, voilà. On andi ɗo, si ɓe baarano Foninke Menge, o arayno ni ara mo ñawndaade, ara na manifestation fewndi Lagine. Kono ko ɗum woni, a sakkorii lan gaɗa, mi yaltinanii ma gaani. Ko ɗum woni, a sammii lan jawre, mi yaltitanii ma bonooru. E si kono si ɓe baari Foninke Menge ka aéroport ara lanni. Aɗo jama, ko yo fow kadi anndu, ko en aynutu hiwen Foninke Menge, fii ta ɓe waru mo. Parce que hannde, objectif CNRD on, c'est mettre une balle sur la tête de Foninke Menge. Foppu no anndi ɗum ɗo. O yi'i ko ɓe woni mo kon daasude. Kadi, ñande goo e saaji arayɗi ɗin, haray ko enen hikki yeeso e nder Lagine si tout va bien. Yes. On anndi ɗo, hay min ñande goo aroye, tawata ko nini ko mi leader d'opinion. Aroye kadi tawon e nder Lagine, ko offensif direct. Kono piiji ɗin, ça demande l'âge. Si le moment vient, tawata, voilà, ko nde ñalaande habba. Nde ñande kadi on tawa meɗen ka nder terrain. Donc, notre contribution à toute personne de ce monde entier d'être mobilisé. Si Allah jaɓi, si o manifestation ɗo kadi feƴƴi, il y aura beaucoup de choses qui vont venir. Yo on anndu à partir de 28 là, transition o lannino ɓaawo. Fewndo ɗo kadi o lanni e lannitoto mo woni. Haray itti ɗo, Mamadi Doumbouya anndi so wowli, Guinéen ɓe respectata. Hannde kadi na o lanɗo men, en haalino fii ɗum ɗon depuis ko neeɓi. O laamaaki en, o laamaaki Lagine. Himo jooɗii, mo ƴetti leydi ndin en otage. Donc, ɗi message ɗi journaliste ɓe ɓe woni feƴƴinde ɗo, wi'ugol ɗon himo wontidi e Faransi, himo soutenaa ka lobby international, inni on ko fenaande. Fewndo ɗo ni Lagine, hay opérateur téléphonique on foppu no reeni ko ɓe woni kon wujjude on. C'est très clair. Hara musiɓɓe on ɓe landarde la weltani on, yo on anndu kala ko Paykun Saare wowlani on, on yi'oye yeeso. Ndaaron taw ngoy ko ɗum woni nder ton. Haray ɗen habbi e samedi, dimanche foppu yo mottondir e yiyay réalité on, ko feƴƴata kon e no fewndori non. Haray ka tigi tigi, ko mi torto jama on fow d'être ensemble, unis, Donc, ensemble aussi, comme disait les FNDC, nous vaincrons. Donc, hannde leƴƴi ɗin fop welda e Mamadi Doumbouya. Leƴƴi ɗin fop, na Soso, na Maninka, na Forestier. Ko o fodi kon fuu so waɗaali. Telen ka arme kadi, yo jama on anndu, sûrement, certainement, les gens vont affronter. Donc, haray non message ɗi doit ɗon feƴƴinde ɗin le 28. Ko lanndagol, na de lanndagol, retour de ordre constitutionnel. Ko départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Donc, haray ko ɗum tora ɗon, e jama wonu sempre, fawoɗon e Allah. Anndi ton non ɓe yaltinoya kadi jama on menacugol on. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, en yiitiday, si Allah on jaɓi, mardi kikiiɗe, e hoore jannge teddungal. Haray je vous embrasse beaucoup. Kadi, e ta gooto haaje yennayɓe, walla wolayɓe ko metti. Ka aduna ɗo, sa woni en public, comme Paykun Saare, Allah naɓete e mondugo, tawa ko an waawata wuurude ɗon. Ko ɗum waɗi, fow fottay, kono fow fotataa. Ka, ɓe yahay ka hirde, si naataama ameede, a yahay woɓɓe no amira ton doole, woɓɓe no amira hakkil, woɓɓe no jooɗi no ndaara amayɓe. Sa yahay ka janngetee ton, woɓɓe no janngira doy, woɓɓe no ndaara ka janngetee, woɓɓe no jannga moƴƴa, woɓɓe no waɗa doy. Ɓe wi'i ka aduna, mo kala no wa'i wa hoore mum. Kono wa'anda aduna o, aduna on ko non wa'anta ma. Gooto wa'ata wa'ande wa Allah si Allah wa'ana mo non. Ko fenaande. Kono wa'anda aduna o, aduna o wa'ana ma mon. Sa wi'i non kono wa'anda Allah o, Allah wa'anta ma, a woni fenaande. Allah gooto wa'ata wa Allah sakko nanda e Allah. A yi'i, donc si a sikki hiɗa boni, tawa bonki maa ki woɓɓe no boni ɓurma. Sa wi'i ka janfante, tawa kadi woɓɓe no janfi goɓɓe ɓurma. Donc kala ngal rewruɗa, a taway ko non aduna o wa'an ma. Sa woni haa aduna o wonana ma haa, a yi'aali. Aduna o sa neeɓi haa a sansay. Aduna on sa ɓurni ko happa kon, a wuuri boni si to yiɗo ma o anday. Ay ka, a yi'aali sa heɓi 60 ans. Haray ɗa wawi ton wa hoore ma. Si ɗa mari 20 ans, ɗa wawi wa hoore ma. Si ɗa mari 40 ans, ɗa wawi wa hoore ma. Donc, hara musiɓɓe on ɓe lan ndaarude, je vous aime beaucoup, je vous embrasse. Bye bye.